ሰላም ተኸታተልቲ ናይ ቻነል፣ ከመይ ቀኒኹም? ከመይ ትኾኑ? ሰናይ ክትኮኑ ናይ ወትሩ ምንዮተይ እዩ። ኣብዛ ቪድዮ እዚኣ ካብ መጠን ንላዕሊ ኣገዳሲ ሓበሬታ ክንርኢ ኢና። እዚ ኩሉ ትምህርቲ ክንወፍር ከለና፣ እቲ ቀደም ሳይንስን ባዮሎጂን ገለን ክምህሩና ከለዉ፣ ነዚ ጥራይ እንተዝምህሩና ክሳብ ክንደይ ምጠቐመና ነይሩ። ናይ ብሓቂ 20 ዓመት ልዕሊኡ እውን ትምህርቲ ወፊረ ኸውን እየ። ቀዳማይ ክፍሊ፣ ሓምሻይ ክፍሊ እናበልካ ዩኒቨርሲቲ፣ ቀዳማይ ዲግሪ፣ ካልኣይ ዲግሪ። ነዚ ጉዳይ እዚ ግን ኣብ ዝኾነ ይኹን ክፋል ዝመሃረኒ ሰብ የለን። And I hope እዚ ነገር እዚ ንነፍሲ ወከፍና ክጠቕመና፣ ንደቅና ድማ ሓደ ብሓደ ክንገብሮ ዘለና እዩ። እዚ ነገራት እዚ ተጌርና ድማ ኣብ ጥዕናና ርኡይ ዝኾነ ለውጢ ክንገብር ኢና። ምናልባት ናይ ጥዕና ክኢላታት እዚ ትፈልጥዎ እንተኾይንኩም ደሓን ግደፍዎ፣ ካልእ ቪድዮታት ናተይ ራዩ። እዚ ግን ካብ መጠን ንላዕሊ ኣገዳሲ እዩ ንዝበዛሕና። So ላይክ ግበርዋ፣ ክሳብ መወዳእታ ራይዋ፣ ክትግረሙ ድማ ኢኹም። Let's start. እንታይ እየ ዝዛረብ ዘለኹ መጀመርያ? Is about 25 to 50% of the population habitually breathes through their mouths. And they don't realize the neurological problems that this causes, the respiratory problems. ብኣፍኩም ዶ ወላ ብኣፍንጫኹም ተተንፍሱ? ዝበዝሐ ሰብ ካብ 30 ክሳብ 50% ህዝቢ ዓለም ብኣፉ እዩ ዘተንፍስ። ብኣፍካ ምትንፋስ ክሳብ ክንደይ ጸገም ከም ዘለዎ ክትግረሙ እዩ፣ ክነግሩና እዮም ክኢላታት። ኣብ መወዳእታ ድማ ከመይ ጌርና ኣተናፍሳ ክንገብር ኣለና፣ ሓደ ብሓደ ምስኦም ኤክሰርሳይዝ ክንገብር ኢና። ዓቢ ጥቕሚ ዘለዎ ኣብ ጥዕናና ማለት እዩ። Causes problems with snoring, sleep apnea, even metabolic disorders. I mean, it goes on and on and on. So we knew that after years, it can change the structure of your face. It's so common in kids that it has a መልክዕካ፣ ጥዕናኻ፣ ምሕርናኽ፣ ኣብ ጥዕናኻ ብዝተፈላለዩ ጸገማት ኣብኡ ዝመጽእ ቁጽሪ የብሎምን። ደሓን ብስእሊ ምንታን ክንሪኦ በዚ ክንጅምር። Way you breathe can cause bad breath, poor sleep, early aging, gum disease, and high blood pressure? Hit the follow button first and watch until the end, where I'll tell you how to prevent it. Prepare to be shocked. Yes, the way you breathe can have a serious impact on your health. Breathing through your nose filters and humidifies the air you breathe. And when you breathe through your mouth, it can have a serious impact on your facial structure. Nasal breathing is essential because it produces nitric oxide. ኣተናፍሳና ነዚኣ ዝነገረና ሰብ ውሑድ ሰብ፣ ምናልባት ውሑዳት ዕድለኛታት ኢና ፈሊጥናዮ ንኸውን። ዝበዝሐ ሰብ ብኣፉ እዩ ዘተንፍስ። ብኣፍካ ምስትንፋስ ድማ እቲ ንሕና ክንፍጠር ከለና እቲ ባዮሎጂ ናትና ብኣፍንጫና ክኣቱ ክኽእል ኣለዎ። እቲ ኣየር ብትኽክል ኣብ ሳናቡና ክወርድ፣ ጽሩይ ተጻርዩ ክወርድ ተኾይኑ። ብኣፍካ ምግባር ግን እቲ ብኡ ዝኣትወካ ባክተርያን ቫይረስን ጥራይ ዘይኮነሲ፣ እቲ ቀንዲ ጸገም ቅርጺ ናይ ገጽካ ከም ዘበላሹ፣ መልክዕ ናይ ገጽካ ከም ዘበላሹ፣ ክሳድካን ቁመናኻን ከም ዘበላሹ ቀስ ኢልና ክንርእዮ ኢና። ተገሪመ ዘለኹ ክገርመኩም ኢና ንዓኹም እውን። Serious impact on your facial structure. Nasal breathing is essential because it produces nitric oxide. Nitric oxide improves your lungs' ability to absorb oxygen and transport it throughout the body. It's also antifungal, antiviral, antiparasitic, and antibacterial. It helps your immune system fight off infections. Mouth breathing can lead to crooked teeth, facial deformities, and even poor growth in children. Some signs of mouth breathing are snoring, dry mouth, hoarseness, and unfortunately bad breath. እንታይ ይብለና ኣሎ? ብጣዕሚ እዩ ዘገርም ዘሎ። እቲ ብኣፍካ ምስትንፋስ ክንደይ ጸገማት ከቃልዓና ከም ዝኽእል ጥራይ ዘይኮነ፣ ከም በዓል ምሕርናኽ 100 ካብ 100 ካብኡ ዝመጽእ ይብለና የለን ወይ ከምኡ ኣይኮነን። ግን ዓቢ ኣበርክቶ ናቱ ብኣፍካ ናይ ምትንፋስ እዩ። ነዚ ንምክልኻል እንታይ ቴክኒክ ከም ዝጥቀሙ ጽንሕ ኢልና ክንሪኦ ኢና። ከምኡ ድማ ካብ ዝተፈላለዩ ኢንፌክሽንስ ከድሕነና ይኽእል። ሕማቕ ሽታ ናይ ኣፍ ካብ ኣፍካ ምስትንፋስ ክኸውን ይኽእል። ስለዚ ብዙሕ ጸገማት ከም ዘለዎ እዩ ዝነግረና ዘሎ። ካብዚ ተበጊስና ኢንፋክት ኣብ ጾታዊ ርክብ ክሳብ ክንደይ ተራ ከም ዘለዎ ክንርኢ ኢና ጽንሕ ኢልና፣ ክትግረሙ ኢኹም ሎሚ። Are snoring, dry mouth, hoarseness, and unfortunately bad breath. In children, look for cracked lips, large tonsils, and increased crying episodes at night. Try sleeping on your back with your head elevated, changing your air filters, a saline mist, practicing nose breathing. Try one of these for facial structure, and follow me for shit like this. ኦኬ፣ ቸው እዚኣ ሪኢኹም ኣለኹም። ሕጂ ድማ ብቕልል ዝበለ ቲፕ ክበናይ ካልእ ቅድሚ ናብቲ ኣገዳሲ ሓበሬታ ምስጋርና ማለት እዩ። Take your sleep to the next level with mouth taping. If you're one of those people who says, "I don't sleep with my mouth open at night, man, I don't need any mouth tape," then I'm willing to bet that you're probably a mouth breather. If you check off any of these boxes, if you wake up in the morning and you have dry mouth, if your nose chronically gets congested, So ብኣፍካ ከም ተተንፍስ ጸገማት ናቱ ይደግመልና ኣሎ፣ ክደግመልኩም እየ፣ ራእይዎ እዚኡ። probably a mouth breather. If you check off any of these boxes, if you wake up in the morning and you have dry mouth, if your nose chronically gets congested at night, if you wake up tired, brain fog, lethargy, any of these things. ናይ ኣፍሪቃ ቁጠባዊ ዕቤት ዘገድሰካ እንተኾይኑ፣ እዚ መልእኽቲ እዚ ስምዓዮ። መጀመርያ ገንዘብካ ኣብ ስቶክ ማርኬት ኢንቨስት ግበሮ ንክዓቢ። ምኽንያቱ ኣብ ባንኪ ኮፍ ኢሉ ዘሎ ገንዘብካ ባንኪ እዩ ዝጥቀመሉ ዘሎ፣ ንኤውሮጳን ኣሜሪካን ድማ የማዕብለሉ ኣሎ። ቁጽሪ 2፣ ንኣፍሪቃ ክጠቅም ዝኽእል ክእለትን ፍልጠትን ንኽንሕዝ ክንብገስ ኣለና። ቢዝነስ ክንመሃር ክንክእል ኣለና። ሎሚ እንተተማሂርና ኣብዚ ምዕቡል ዓለም ኢና ድማ ንኣፍሪቃ ክንጠቕማ ንኽእል። ቁጽሪ 3፣ ኣብ ኣፍሪቃ ንሃንጾ ቢዝነስ ወይ ይኹን ካልእ ትካል መደብ ክህልወና ክኽእል ኣለዎ። ነዚ ንኽንገብር እቲ ኣብ ስቶክ ማርኬት ከምኡውን ኣብ ክሪፕቶ ኢንቨስት ንገብሮ ዘለና ጽባሕ ንግሆ ሒዝና ከይድና ኣብ ኣፍሪቃ ኢንቨስት ምግባር ህይወት ናይ ኣፍሪቃ ክንቅይር ንኽእል ኢና። ነዚ ንምግባር ግን ሎሚ ስጉምቲ ወሲድና ክንመሃርን ስጉምቲ ክንወስድን ክንክእል ኣለና። ነዚ ዝሕግዝ ኮርሳት ድማ ኣለና። ተጠቐሙሉ ይብለኩም። Thank you very much. ከምዚኣ ትርእይዋ ዘለኹም ኣፍንጫና ኮንጀስት ዝተዓጸወ ዝስምዓና እንድሕር ኮይኑ፣ ክንትንስእ ኣብ ድቃስና እውን ዓቢ ተራ እዩ ዘለዎ። ብኣፍንጫና ምስትንፋስ ዘይለመድናዮ ከቢድ ክኾነና ይኽእል እዩ። ጽቡቕ ድቃስ ዘይንረክብ፣ ድቃስ ጸጊብና ዘይንትንስእ፣ ዝተፈላለየ ጸገማት እንተለና ኮይኑ፣ ሓደ ካብቲ ጸገም 100 ካብ 100 ካብኡ ይብለና የለን። ሓደ ካብቲ ጸገም ብኣፍና ስለ ነተንፍስ ክኸውን ንኽእል ኢና። እንታይ ይገብሩ ነዚ ንምክልኻል ክንርኢ ኢና ሕጂ። Nose chronically gets congested at night, if you wake up tired, brain fog, lethargy, any of these things, there's a good chance that you're breathing in and out through your mouth. Are you a chronic snorer? High probability that you breathe in and ምሕርናኽ ድማ ሓደ ካብቲ ብሰንኪ ኣፍካ ከፊትካ ምስትንፋስ ክመጽእ ዝኽእል ጸገም እዩ ይብለና ኣሎ። out through your mouth. So, if you're hearing this and you checked off any of those boxes, then I invite you. So, ሕጂ እንታይ ክንገብር ኢና? ገለ ገለ ክኢላታት ነዚ ንምሕጋዝ እንታይ ይገብሩ? በቲ ምኽሪ ክንጅምር ኢና። Teeny piece of tape. I use a piece that big. It's about half the size of a postage stamp, and I put it right across my lips. I can still talk to you. I can still breathe from my mouth if I want, but it just reminds me when I'm unconscious to keep my jaw shut. And I can take it off with my tongue. So this is not a hostage situation, duct tape kind of thing. This is a teeny piece of tape just to train the mouth shut. And just anecdotally, I've received several dozen emails from people who have had chronic snoring for the past few decades, who have had even mild or moderate sleep apnea, and they've recorded their sleep and they no longer suffer from those things. All you need ዘገርም እዩ። ዶክተር እዩ ዝነግረና ዘሎ። እንታይ ይብል ኣሎ? ኣብቲ መጀመርያ ዘይለመድናዮ ካብ ተፈጥሮ ዘይንገብሮ እንተነርና ንኽንለምዶ ቁሩብ ክኸብደና ይኽእል እዩ። ንዑ ንመልመዲ ግን ንእሽተይ ኮላ ወሲዶም ኣብ ኣፎም ክትዛረብ ከም ትኽእል ገይሮም ይዓጽውዋ። እዚ ድማ እንታይ ይገብረካ? ንምትንፋስ ንኽትክእል ንኽትለምዶ ክሕግዘካ ይኽእል። ፕሊስ ነዛ ቪድዮ ስራኹም ፕራክቲስ ግበርዎ። እንታይ ይብል ጸኒሓ ኣብ መወዳእታ? እዚ ኣነ ዝብለኩም ዘለኹ ምኽሪ፣ ነዚ ምኽሪ ናተይ ሰሚዖም ኣፎም ዓጽዮም ብኮላ ገይሮም፣ ጥዑይ ኮላ ገይሮም ንእሽተይ ምስትንፋስ ከዕብዮም ንእሽተይ ገይሮም ክድቅሱ ዝጀመሩ፣ ነቲ ድቃሶም ሬኮርድ ምስ ገበርዎ፣ ኣብ ቴሌፎን ሬኮርድ ምስ ገበርዎ፣ ድቃሶም ብዓቢ ደረጃ ክመሓየሽ ክኢሉ ጥራይ ዘይኮነስ፣ ናይ ዓመታት ናይ ምሕርናኽ ጸገም ዝነበሮም መፍትሒ ረኺቦምሉ ይብለና ኣሎ። ስለዚ እዚ ነገር እዚ ብኣፍና ዝኣቱ ኦክስጅን ዋላ ንምስትንፋስ ንቅርጽና ብዙሕ ጸገም እንዲ ዘለዎ፣ ነዚ ነገር ክንቅይሮ ከዓ ንኽእል ኢና። እንተቐይርካዮ ድማ ብፍላይ ንህፃናት ድማ ክምህሮም ዘለና እንተሎ the number one ብኣፍንጮም ንኸተተንፍሱ ከም ዝኽእሉ ክንገብሮም ክንክእል ኣለና። እዚ ከዓ ቻለንጅ ክንገብሮም ኣለና። ኣድላይ እንተኾይኑ ኮላ ክንገብሮም ኣለና። ኣነ ክጅምራ እያ እዚኣ ኣይፈልጣን እየ ነይረ፣ ክሕስወልኩም ኣይክእልን ኣይፈልጣን እየ ነይረ። I am surprised። ግን እቲ ፅቡቕ ነገር ከዓ ብቐሊሉ ከነተግብሮ ንኽእል ብምዃንና ብዙሕ ግዜ ኣነ ፈሊጠ ኣይኮንኩን፣ ግን ብኣፍንጫ የተንፍስ ነይረ ብዙሕ ግዜ። So ኣይፈልጦን ነይረ፣ ግን ኣምላኽ ኣፍሊጥኒ ነይሩ ክብል ኽእል። ሕጂ ግን ኢንቴንሽናሊ ውራይ ኢለ ብዕላማ ከምኡ ንክገብር ክሕግዘኒ ስለ ዝኽእል እየ ኣዝየ ፅቡቕ ዝስምዓኒ ዘሎ። So this is very important። ሕጂ ንሪዮ እዚ ነገር እዚ ኣብ ድቃስ ኣብ ዝተፈላለየ ክፋል ኣብ መልክዕና ኣብ ቋቋማና ጥራይ ዘይኮነ ሓንቲ ኣገራሚት ዝረኸብኳ ክንርኢ ኢና። ጽንሕ ኢልና ሕጂ ፕራክቲስ ክንጅምር ኢና፣ ከመይ ጌርና ኣተናፍሳ ትኽክል ከነተንፍስ ንኽእል፣ ኣተናፍሳና ኣብ ኩሉ ጉዕዞ ናይ ህይወትና ክሳብ ክንደይ ጽልዋ ከምጽኣልና ንኽእል ጽንሕ ኢልና ቅድሚ ምርኣይና፣ ነዚኣ ስምዕዋ ክትግረሙ ኢኹም። ኣነ ዘይሓሰብክዎ እዩ እዚ፣ I'm sure ክትምህረና ግን ትኽእል እያ። Gonna have better gentlemen. እዛ ቪድዮ እዚኣ ብዛዕባ ጾታዊ ርክብ ምስ ሰበይትኻ፣ ምስ በዓል ቤትኪ፣ ምስ ኣፍቃሪትካ እትረኽቦ ጽቡቕ ጾታዊ ርክብ ንኽትገብር ዝሕግዝ ኣገዳሲ ምኽሪ ኣተናፍሳ እዩ ዘርእየና ዘሎ። So ዘገድሰና እንተኾይኑ እዚ ሓበሬታ እዚ ንውሰዶ። Gentlemen, if you want to have better erections, then stay tuned to this video. እቲ ቀንዲ ዕላማ ድማ ነቲ ንወዲ ተባዕታይ እዩ ቀንዲ። እቲ ብልዕቲ ወዲ ተባዕታይ ንኩሉ ሰብ ኣብ ዝተፈላለየ ንብዙሕ ሰብ ብዕድመ እናዓበየ ክኸይድ ከሎ ኢሬክሽን ወይ ከዓ ምትንሳእ ናይ ብልዕቲ ወዲ ተባዕታይ ጸገም ከጋጥሞ ስለ ዝኽእል፣ እዚ ኣተናፍሳ እዚ ድማ ኤግዛክትሊ ንዑ ነቲ ሓበሬታ እዩ ዝነግረና ዘሎ። ንስማዕ ሕጂ። Tuned to this video. Women, if you want your man to have a better erection, then stay tuned also. Honest with you, the technique that I'm about to share with you is a quick fix and it won't get to the root cause of the problem, but if you do it, you will notice immediately. እዚ ኣተናፍሳ እዚ ነቲ ጸገም ዘለና ከምኡ ዓይነት ጸገም ናይ ብልዕትና ምትንሳእ ጸገም እንተለና ኮይኑ ይፍውሳ ኣይኮንኩን ዝብል ዘለኹ ይብል ኣሎ። እንታይ ደኣ ኩክ ፊክስ ነቲ ዘሎ ጸገም ኣብቲ እዋን እቲ ንክዕርግ ክሕግዝ ዝኽእል፣ እቲ ቀንዲ መሰረታዊ ጸገም ግን ሕክምናዊ ሓገዝ ከድልየና ይኽእል እዩ። ስለዚ ንስማዓዮ ሕጂ። If you do it, you will notice immediate results. Works by increasing the nitric oxide levels in the blood, which is a vasodilator. And actually, for those of you who don't know, how Viagra works is by releasing nitric oxide. So all you've got to do is, before you engage in any kind of activities, is breathe through the nose. I'm going to demonstrate for you right So እዚ ድማ ሓደ ኣዝዩ ኣገዳሲ እዩ። እንተኽኢልኩም ምስኡ ክትገብሩ ፈትኑ፣ ካልእ ግዜ እውን ክትገብርዎ ትኽእሉ። Right now. It will look something like this, and you can do this for as long as you want or as many rounds as you want, but you don't need to do that much before you start to see the effects. So you can do this before engaging in any sexual activity, but you can also do this if you just want to feel more energized, or if you want to do it before a workout to reduce fatigue. If you want to know more about breath work and how it can እንታይ ይብለና ኣሎ እዚ ነገር እዚ? እዚ ኣገባብ ኣተናፍሳ እዚ ዓይንኻ ዓሚትካ ትንፋስ፣ ብቕልጡፍ ምስትንፋስ ማለት እዩ። ግድን ንጾታዊ ርክብ ጥራይ ዝሕግዝ ኣይኮነን። ቅድሚ ስፖርት ምግባርካ ድዩ ኣብ ካልእ ኤነርጂ ክትረክብ ተደሊኻ ክትጥቀመሉ ትኽእል ኣገዳሲ ምኽሪ ይብለና ኣሎ። ግን ዝያዳ ሪኮመንዴሽን ናቱ ቅድሚ ጾታዊ ርክብ እንተጌርካዮ ጽቡቕ ጾታዊ ኤክስፒሪየንስ፣ ጾታዊ ርክብ ኤክስፒሪየንስ ኣብቲ ሓዳር ክህሉ። ምኽንያቱ ጾታዊ ርክብ ኣዝዩ ኣገዳሲ ባእታ ናይ ሓዳር ስለ ዝኾነ። So እዚኣ ርኢና ኣለና። ሕጂ ትኽክል ኣተናፍሳ ክንምሃር ኢና። ብክልተ መንገዲ ድማ ክንርእዮ ኢና። መጀመርያ እዚ ክኢላ ክመርሓና እዩ። ድሕሪኡ ድማ ስፖርተኛታትን ከምኡ ድማ ዓበይቲ ናይ ኔቪ ናይ ኣሜሪካ ዝጥቀምሉ ፍሉይ ክእለት ክንርኢ ኢና ማለት እዩ። Let's start with this one. A technique for somebody sitting at home, wherever they're doing, running, maybe you take a stop for a moment and in through the nose, expand the diaphragm, feel your waistline expand, out through the mouth. Is that a good basic breath technique? One thing good we can do, just to get a little flavor of it on the podcast right now, we'll just do five breaths. We'll do in through the nose, we'll do out through the mouth, out through the mouth. The exhale, you just want to let go. Breathing is one of those things that you do consciously and unconsciously, not unlike blinking. Correct. What else is there, real quick? But farting? Heartbeat. Oh, but you can't make your heartbeat. It's just beating. That's not something you do. Well, I think Wim Hof is on that tip. Okay, okay. So let's get back to, I need to slow down, He can obviously. lower that heart rate. Yeah. So let's just do five breaths in through the nose, out through the mouth. On the sixth breath, you hold it. So you breathe all the way in and hold it for as long as you Don't drive, guys. So I didn't. So ነዚኣ ኢልዋ ዘሎ ክትሕግዘና ትኽእል ሓንቲ ቴክኒክ ከርእየኩም እየ። ክምለሶ ኢና፣ ንሱ ድሓር ክገልጽ ስለ ዝኾነ በዚኣ ክንጅምር ኢና ሕጂ። Very, very powerful. Please like ግበርዎ እዚ ቪድዮ እዚ፣ ኣብ ጥዕናና ሱር በተኻዊ ለውጢ ንኸነምጽእ ክሕግዘና ይኽእል። Powerful breathing technique used by special forces and athletes all over the world. It's called box breathing and has physiological and psychological benefits. It can help reduce stress and anxiety. Simply follow the circle around the box. Let's እዚኣ ቦክስ እዚኣ ብሓደ ኮይንና ክንገብራ ኢና። እንታይ ይብለና ኣሎ? መጀመርያ እንታይ ይብለና? ኣብዚኣ ክንጅምር ኢና። በታ ናብዚ ወገን ዘላ ብሪዝ ኢን ማለት ትንፋስ ንውሽጢ ምውሳድ ማለት እዩ። ድሕሪኡ ኣፍና ነቲ ትንፋስ ዝኣተው ኣብ ውሽጢ ጠጠው ከነብሎ ኢና፣ ኣብታ ላዕሊ ዘላ ግዳም ማለት እዩ። ክሳብ ንሳ ትውዲ ኩዕሶ ክዘውረልና ያው። ሽዑ ብሪዝ ኣውት ቀስ ኢልና ከነውፅኦ ኢና እቲ ኦክስጅን። ድሕሪኡ ድማ ምስ ወፀ ሓንሳብ ቅድሚ ኦክስጅን ምውሳድና ትም ክንብል ኢና። ራይዎ ሕጂ ንሕና ብሓደ ክንገብር ኢና። ተኸታተልዋ፣ ክጅምር ከላ ኣነ እውን ክገብር እየ። Let's do this. Breathe in through the nose for 5 seconds. Now hold your breath, lungs full, for 5 seconds. Breathe out for 5 seconds. Now hold your breath, lungs empty, for 5 seconds. Now repeat two more times and I will explain what effects are taking place. You are regulating your breath and lowering your heart rate. You are removing attention from things that could be causing stress and anxiety. By the end of this exercise, you will have taken just three breaths in 1 minute, in comparison to 12 to 16. ብሓደ ሓንሳብ At the end of this exercise, ሕጂ ክጅምር እዩ ኣብዚኣ። Anxiety. Wait, wait, wait. By the end of this exercise, you will have taken ክንጅምር ኢና ሕጂ። ክጅምራ እየ፣ ብሓደ ደጊምና ካልኣይ ግዜ ክንገብራ ኢና። ቀስ ኢልና ምስትንፋስ ክንፍትን ኣለና። ሰለስተ፣ ክልተ፣ ሓደ፣ go። Just three breaths in 1 minute, in comparison to 12 to 16. After this breathing session, relax and notice how you feel. If you enjoyed this, why not try our 3-minute box breathing video next time? Like and follow for more. Want to learn a powerful So, ከም ዝረኣኹማ እዚኣ መንገዲ እዚኣ፣ እዛ ቪድዮ እዚኣ ካልእ እውን ክሰደልኩም እያ መወዳእታ። Very, very powerful። ሕጂ ነዚኣ እዩ ክገብር ጸኒሑ። ሓንሳብ ንሱ ካልኣይቲ ድማ ክትሕግዘኩም ትኽእል ክገብረልኩም እየ። ምኽንያቱ it's a very, very, very powerful techniques። ብኸምዚ እንተቐጺልና ድማ ኣብ ህይወትና ብዙሕ ክንጥቀም ንኽእል ኢና። ሰለስተ ኣገባብ ዘለዋ ድማ ክንርኢ ኢና። እዚኣ ብዙሕ ግዜ ዝጥቀሙላ እዮም። Let's go። ክንጅምር ኢና። ኖርማል ሰለስተ ግዜ ኣርባዕተ ግዜ ክትገብሮ ስለ ዘለካ ምስታ ኩዕሶ ክንጅምር ኢና። ሰለስተ፣ ክልተ፣ ሓደ፣ go። So ክትድይብ ከላ ትንፋስ ውሽጢ ውሰዱ ይብለኩም ኣሎ። ክትወርድ ከላ ዓፂኹሞ ደው በሉ። ደው ኢልኩም ትፀንሑ። ሽዑ ድማ ቀስ ኢልና ድማ ነቲ ኣየር ዝነበረና ከነውፅኦ ክንጅምር ኢና ማለት እዩ። እዚኣ እናገበርኩማ ኪዱ። ንሱ እቲ ምኽሪ ክበና ክቕፅል እዩ። ክንሰምዖ ኢና ኣብዚ። Adenoid face. If you see these kids with very long faces, because they've been mouth breathing so long that their faces have actually, the musculature and the skeleture. ብኣፉ ዘተንፍስ ሰብ ከምዚ ቀይሕ ዘለዎ ሰብ ትርእይዎ ኣለኹም። ገጽና ምልሕጽ ዝበለ ንትኽሎ ገጹ ክነዊሕ ይጅምር። ብትኽክል በፍንጫና ነተንፍስ ተኾይና ግን ገጽና ግዳም ገጹ ክገፍሕ ይጅምር ማለት እዩ። ንግዳም ገጹ ክገፍሕ ከሎ ድማ ጽቡቕ እዩ። So እቲ ሰማያዊ ጸጉሪ ገይሮሞ ዘለዉ ንሱ እቲ ትኽክል ዘተንፍስ እዩ። እቲ ቀይሕ ገይሮሞ ዘለዉ ድማ እቲ ብኣፉ ምትንፋስ ዝፈጥሮ ነገር እዩ። ኣብ መንጋጋና ኣብ ኩሉ ጸገም ክፈጥረልና Have changed. It changes your skeleton. Yeah. It creates a longer face. So that air that comes in through the nose is slowed down, it's filtered, it's humidified, and it's conditioned. So by the time it gets to your lungs, your lungs can absorb that oxygen so much easier. Even if you eat keto, vegan, paleo, whatever, even if you exercise all the time, if you're not breathing right, you're never really going to be healthy. እንታይ ኢልና ኣብ መወዳእታ፣ ክንዲ ምንታይ ጥዑይ መግቢ ንበልዕ፣ ክንዲ ምንታይ ትኽክለኛ ኣካይዳ ኣለና፣ ኣተናፍሳና ጌጋ ተኾይኑ ጥዕናና ክበላሾ ይብለና ኣሎ። ፕሊስ ላይክ ግበርዋ፣ ናትኩም ርእይቶ፣ ናትኩም ሓሳባት ኣካፍሉኒ፣ ናብ ካልኦት ድማ ስደድዋ፣ ንብዙሕ ሰብ ክጠቕሞም ስለ ትኽእል እናበልኩ ናይ ሎሚ ኣርእስቲ ኣብዚ ክውድየ። ኣብ ካልእ ክሳብ ንራኸብ ጸጽቡቑ እናተመነኹ ክኸይድ። ኣብዚ ምዕቡል ዓለም ተሰዲድና ንዘለና ኣገዳሲ ሓበሬታ ክህበኩም እየ። ቁጽሪ ሓደ፣ ኤውሮጳ ይኹን ኣሜሪካ ካልኦት እውን ዜግነት ናቶም ወይ ከዓ ወረቓቕቲ ናቶም፣ ዶኩመንት ናቶም ኣዝዩ ተደላይን ዘድምዕን ስለ ዝኾነ ንዑ ንኽንሕዝ ኩሉ ዝከኣለና ክንገብር ኣለና፣ ክንጓየ ድማ ኣለና። ቁጽሪ ክልተ፣ ኣብዘን ሃገራት እዚኣተን ፍሉይ ዕድል ናይ ኢንቨስትመንት፣ ናይ ስቶክ ማርኬት፣ ናይ ክሪፕቶ፣ ናይ ካልእ ብሕስር ዝበለ ብቕልል ዝበለ ኣብ ካልእ ክንረኽቦ ዘይንኽእል ዕድል ኣለና። ስለዚ ፈሊጥና ተማሂርና ክንጥቀመሉ ክንጎይ ኣለና። ቁጽሪ ሰለስተ ድማ እዚአን ሃገራት ኣዝዩ ብሉጽ ናይ ትምህርቲ ዕድላት ኣለወን። ወረቐት ስለ ዘለና ነቲ ትምህርታዊ ዕድላት ክንጥቀመሉ ንፈትን፣ እንተዘየለ ድማ ብዓይኒ ኢንተርነት ጌርና ዘድልየና ፍልጠት ሒዝና ንመጻኢ ድልዋት ክንከውን ኣለና። ነዚ ክሕግዝ ዝኽእል ፕሮግራማት ኣለና፣ ኣቲኹም ተጠቐሙሉ ይብለኩም። Thank you very much.